200. Sir Jeff, pabunot ako ng 5 winners ng 200 pesos. $92. 92 is Cherry Paila, Lola Chari. Lola Chari. Cherry. 200 pesos. 236. 236. Congratulations, Lola. 236. Joanne Amistad. Juan Amistad. Sino si Joanne Amistad? Ay, nandiyan. Congratulations, ate. $181. Ha? Christine Tubon. Manang Christine Tubon, congratulations. 150. 150, 150, Sir Jeff. Win. Congratulations, ate. Win, mother. Hilaria Talbo. Okay. Kailan pa yung prime Nanti. Yes po. 143. 143. Junalyn Tubon. Junalyn Tubon. Refuerzo. Ay, sikat. Junalyn Tubon. Dwati Junalyn Gamin. Nanti ko tinang register. Sino ante? Kanyada. Junalyn Tubon. $143. Tikinaabay na akit ni Nelia Navarro. Ay, okay. Congratulations, ante. Be sure po ag-merienda tayo kano amin. Okay, so may I request the Mr. and Mrs. Torda that request the ma'am sir, dayi kanuman si Seaweed ken dayang-dayang dagiti makabael nga pansumala. Open up po mapantay lata sumala. Dayang-dayang and si Seaweed. Okay, so dance for all man and apple. Sisiwi. Okay, everybody, bagi nila tarwar, manong-manang, Uncle Intay lata sumala. Si Seaweed Dance. Ayan, malayot na magpresyonan. Dinukmaa o gaay ayama intarok ta amma asisiwit na aga nugan noog kumanyo kayan at imayo isunga ang maanyo sa atoong
Okay, continue dancing po. Nakita kayo tati sumala, ti dayang-dayang. Okay, come on everybody. Let's go. Let's dance. Dayang, dayang. Diri miha haboinam. Oh maya binulbulga. Laon de bagilan. Maus na Okay, go ma'am. At palawa kayo, ante. Sino dyan kiwalwalasan kay? Doble pa natin. Dami ka natin. Sana. Siyang sa iyang indan, pinunamilana, udayang-dayang, sito na pinagpatan, kapahandunan-dunan, na mga uwan-uwan, na una idarikatiyahan. Pirit, pipiririt, pirit, pipirit, ay papiri, hapapiri, papiri, hapapiri, pirit, pirit, piririt, piriri. Hay dayang, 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 dayang. Otra vez. Ala, isopay di pagkatang di mantika. Nuni ayat ika sa pulang, pangparang sa kay tarik na. Hitam taya, agin ka mo na, agin pamangkipan, agin papangina, isamat-samat tarik na, paniawan, hitsura na, luna pintas di ganda na, mangilong aking kakilat, may maisang pirit, pipirit, pirit, pipirit, ay papirit, hapapiri, papiri, hapapiri, pirit, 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 piriri. Ay dayang, ay dayang, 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 ay dayang, ay dayang, ay dayang, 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 ay dayang, ay dayang, ay dayang, ay dayang. Ayan, thank you so much, dancers. Nanay, Ay, sayang, nagtumbling pa yun. Ay. Umarog, nabitin dayang, dayang na. Lamay sa mapikat ang bling laman. Adik pusipusipos aman din sa kapulo. Yeah, naglaing ni Kuya. Bling. Kasjeti Mayat. All right. Pag Mabilon ka na, Kuya.
Panginaraan na po, dagiti dua nga singers tayo. Adati request ditoy, requested by Mr. Ryan Tubon. Balikbayan from Miss Kane nga kanta ti May Samet nga nalaing nga singer ti Banda La Familia Amores, Sir Jeff. Request song Skyline Fiyon. Nga pagsalaan dagiti apto nga barangay officials, dagiti apto nga balikbayans, ken amin apo nga ditoy makiragragsa. Alright. Dito nga pyesa, pagsalaan ka nun ni idalawan ni kasi si Ryan. Ken amin nga data table. Ayan. Yeah. Ni Uncle Lupong. Ni kasi si JR. Ken amin nga barangay officials. Ken amin nga mayat nga sumala. Ayan. Pasensyahan nyo na po kay paparawa. Requested sa Skyline. Dawat mo rin ni Mr. and Mrs. Ryan Tubon, Mr. and Mrs. Rogelio Tubon, Dapo Kapitan Arcadio Viloria, Barangay Council, to be followed by the public. Let me fly to this land over green fields, trees and mountains, flowers and forest mountain. I would like to acknowledge also the presence of ex-Barangay Council Cesar Tubon. Welcome, Oh, this Uncle. dark and lonely room projects her shadow, casting glow, and my eyes are mirrors of the world outside, sinking of the waves that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray. Just the skyline vision, dreaming of the open, waiting for the day where you can spread its wings and fly away again. Fly away, the skyline vision, fly towards a dreamland so very far behind. Oh, fly away, the skyline vision, fly towards a dreamland so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of newborn hay, to laugh and cry, to live and die in the darkness of my day. I wanna hear the beating bells, the distant churches sing, bangles of gold, please screaming from this aching memory, and open up this gates to understand. We're just a skyline vision, dreaming on the open, waiting for the day where he can spread his wings and fly away again. Fly away, the skyline vision, fly towards the dreamland so very far behind. Oh, fly away, the skyline vision, fly towards
so real and so merry. Okay, continue So dancing. Another song daw, Sir Jeff. Behind. Thank you so much. Sir Jeff, isa pa daw po. Yes. Alright, Nagmayan. pagsalaan pa iti amin. Kasi si Ryan, ang sikat ng ibang kantanak, idauluwa man deto yan. Alright, ito amin sumala. Idawat kumet ni ex-barangay council Cesar Tubon Angkel tama bapan kamet sumala. Kasamit na po balikbayan Rufo Tubon ni Apo Barangay Captain dati ti Santa Monica ni Sir Robert. Dakita po nga barangay council. I call you, got a speeding deep down in my soul that I just can't. 'Cause I'm on my way. Beat it a prayer, and away up and now I guess I'll be with you till the end. 'Cause I'm on my way, mighty glad you stayed. Lapo, get your partner nagjatarwar. Anti Sa Raquel, kawin. hintay lang kang sumala. Been a puso again, it's time for me to come home. 'Cause I'm on my way. So I'll see that a woman like you could wait around for a man like me. 'Cause I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow. When I know where I am going, back of a trouble sending and do it all the way. 'Cause the sound of needles are later, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got a spinning doctor in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. So I'd see that a woman like you could wait around for a man like me. It's a on my way. I'm mighty glad you stayed. So I'm leaving on that midnight train tomorrow.
Yes, it's all little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I got a spinning down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Alright, thank you so much. Thank you so much, Sir Jeff Tubon. Kasama yung tagiti aming ganapan si Mala. Keta inataa po, kas ko namin natin ni Sir Jeff, nagasa tayo, tadamanenti, napagbalin tayo, nga may panpanakil tayo, dito'y barangay na po, nga doktora. Tanay pa sana po ti kina doktora na. Kaya idawat ko man, ti madaydayaw nga ama ti barangay tayo, barangay Captain Arcadio Viloria, tamapan naman isala, da ito'y kabarbaro, nga doktora tayo, tinapumagsingal, awan sa bali, Doktora Venice Nova Tubon Viloria, and request song, Dance with My Father. Alright. Dance with my father. Back when I was a child, before life removed all the ills, May we give a resounding warm round of applause to our barangay captain, Arcadio Viloria, together with our and that's with my mother Dr. every Nova Monday. Venice Spin Nova me Tubon around Viloria. till fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was in love. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'll play songs that would never, ever end. How I've loved to dance with my father once more. Alright, data na nga po ti may samet nga ina nga manaydayaw ti natin na pumagsingal. We have Lola Pia Ponce. Thank you so much, Lola, for your generosity. And we have Lola Miling Quinto. Thank you so much, Lola. God bless you. Natamit din ni IC. Yes. Doktora ko naman siya. Doktora IC. Yeah, mag-picture kami na. Then finally makes me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. Salamat po, oh tatay ko. Ang awit na to ay iaalay ko lang sa'yo. Awit ito ay para sa Ay, hindi ka nung mahal na mahal. Hindi ba Mahal kita, o Kuya, aking mapitik. ama. Sometimes I listen outside the door. I hear how mama cried for him. I pray for her even more than me. I pray
Juan from GMA 7. Yes. La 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 la. Alright, palakpakan tayo manapo na po kapitan. Arcayo Viloria, kasama kini Doktora Venice Nova Tubon Viloria. God bless, Doktora. Ay kulang sa'yo. Awitin ko ay para sa iyo. Mahal na mahal, mahal kita, o aking ama. Alright. And Sir special Jeff, acknowledgement. Uri ka da doktora tayo. Mapanatog pa-check ang Doktora Venice. Yeah? Mapanatog pa-check up. Yung pa-check up mo. Pwede matres ko nga rin. Kasi no daduma ni Nanang Juicy mapanapek-kepek ka len. Na makita. Balitad sa amin, ni matres mo na kong. Awame nilang pinang yan. So, iso ko mati pagpa-check up ang nilulang pinang. Nalaing ni Doktora Venice, kaya na dito. Pabaliktado namin at matres ko. Medyo nalo ng medyo ma'am, medyo. Sis. Sis naman na. Sis nga taka din mo. Duwa nga dakil nga natin. Sis! Problema na doon ka na dimakkel diyan. Kwat-kwana kaya latek mo dahi. Ipapili na ka sa sis. Kunala kaya latek ko na. Nagambisyosa neto eh. Ala kanya orkel, maya-may nastrida nga pangitbad ang mga ganda kanya nga road. Papanang ko na pa nagpatalo ka niya. Nagpatalo ka na. Si matalo mo na. Si matres ko na. Ay apo, awan ti matres mo. Latig dayta ko namin. Awan, kas nasabong akwag apagokrad, kas dyan. Ano ka ba? Okay, itata, dahil sumarunong nga piyesa, Sir Jeff, ipaitay mamed na pagsalaan, dagiti sabong nga pagokrad, dagiti amin, nga RICs and women. Besame mucho ko ng angarod. Diba, Ilocano na besame mucho kaya Sabong sabong nga pagokrad, Ti yeah. ayat ti may isang aubi. Yeah, dagiti amin nga RICs, women's, ken kasamet dagiti apo nga seniors, intay amin sumala, ban Yes. semestro. Piyesa dagiti besame. Iti ayat ti may isang aubi pakukrad. So nga piyesa dagiti besame mucho. Right. Laha po dagiti RICs, women's, seniors, intay amin sumala, ken surutan ti publiko. May isa na na po nga balse para kano po kadagitan ang pag-ukrat isabong na. Nagsabong kinayat ay pagdigasan. Nagsabong kiniliw na to kinrigan. Awala mauray ko nga Lain kayo, not still may sa oras. Langit di naman ba, di kagayan mo yan. Iso ka, upload nanipot pangiti sikat ay pimanaw, baby. Binilbilang ko tipid sa diinan daw. Sa nga pulong ketaluti, mabilang iti mayo. Si mapit kami ako, dakal tabuksit mo. Ala, digdigin man na siyang matladaydi. Inka, inayayat na duwa karkarin. Ang sangsangit ay di pusong no, malaglagit ko dagiti. Naibig, ayan-ayat sirok sa lamagi. Balse, patabok.
Nagsabong kinayat ay pa'y tigasan. Nagsabong kiniliw na tuken rigat. Hawang lae mauray ko nga, kaasim kaniya, no dilain talang ang amamoy buyak. Nanipod pa'y idisi ka kay Pimbanaw. Binil bilang kutipid siya tiinang daw. Sa nga pulok at taluti, mabilang iti mayo. Sing makin perdot ko nagkatabuksit mo. Hala, nagtigam man no siya matalagay di. Hinka, inay ayat na duwa karkari. At sang sangit ay di pusok no, malaglagit ko dagiti. Kay di ayat na yat sirok sa lamagi. Lai, tuloy na nato nagsala po. Nagrigan din biyag ko, iagmay may sa kan kanayon lain. Asing iiliwag ken ka, alang aruden biyag ko. Di nagkagbaybay-an, nanalpas ko niya inkaringa di kan lipangan. Kaasi ka biyag ko, iti pangagnak, inulilam ko'y puso. Daging mura ni ayat, init mo lang jay nga to. Isudat saksi ka, ay weno biyag ko di nagkatikawan. Labing santay biyag ko, anairitipak. Nagparang adagos, taladawang kanya. Ibukbuk mo nga rode, titiro ni ayat. Nananamit, maminsan pa'y nisamit ni ayat. Paasika, biyag ko, iti pangagnak, inulilam ko'y puso. Daging mura ni ayat, init mo lang gay nga to. Isudat saksi ka, ay weno biyag ko di nagkatikawan. Paasika, biyag ko, iti pangagnak, inulilam ko'y puso. Daging mura ni ayat, init mo lang gay nga to. Isudat saksi ka, ay weno biyag ko di nagkatikawan. Na minsan pa'y biyag ko, anairidepak. Nagparang adagos, taladawang kanyak. Ibukbuk mo nga rode, hindi ni ayat. Nananamit, paminsan pa'y nisamit ni ayat. Okay, let's have raffle draw. 5 nga bagas ken 5 nga Yes. sagdudwa gasot. Apple. Diyan may lang mga bakin, Sir Jeff. Mang kanya, bagas. Ayun na bunot eh. Okay, first lucky winner, Tibagas. Congratulations, number. Congratulations, number.
Abagin na po 200 pesos. Okay. 200 pesos, 122. Auntie Mila Pescador, congratulations, Auntie. 200 pesos. Next, 34. Marietta Auntie Quinto. Marietta Quinto, congratulations, Marietta Auntie. Quinto. Next, 221. Wait, mother. Janela Ayon, congratulations, 200 pesos. Janela. Ay, okay. Ano, 55? Janela. Ricky Reintegrado Jr. Okay, next, 97. Uncle Alejandro Refuerzo. Okay, danta po. Daytoy sakbay di bagas. Habang salsala, ibagamin to di mga bakti bagas apo. Daytoy sumarong nga pyesa, ket pagsalaan man, dagiti naikan gasat, nga nangabaken, ken dagiti kayat namet nga mga bakpay. Balse, Mestro. Siyempre amin kaya't mga pa. Yes, sungagsala tayo. Uncle Alejandro, Antilinda, walang Uncle Alejandro ay nagawi din. Okay po. Yan, bang sila ta ako. Okay, get your partner. Itay aming sumala. Habang iyan announce ninyo mga abang. Okay, another 200 pesos. Ganun din. Dages, apanage, Okay, get your partner. Itay sumala. Dages sa panunod, tinaglasig na isip mo. Okay, another 2. Tanaga Nga mga bakti 200 pesos. Congratulations, 48. Isa sa ero. Born is yung asong apoy, baka mo yun lang dito. Mami Sonia Gamilde, 200 pesos. Sonia Camille. Okay, nagawin din. Congratulations, 114. 114. Delia Franco. Delia Franco, 200 pesos. Another 200 pesos. 225. 225. Ay patulod, mukha niya adolya. Di mo ko Warlito Tamag Jr. Ay, siya. Warlito Tamag Jr. Janela. Dages, apanage, umanong kay kagandag mo. Dages sa panunod, pinaglasig ka isip mo. Tanaga dumami. Okay, next. 5 na bagas. Congratulations, 96. 96. Esperanza Refuerzo, may isa nga bagas. Oh, nasungtan na yung iba niya ng Alejandro. Another bagas, 145. 145. Juvencio Orobio, congratulations.
Sir Di Jeff. mo kunain Ngayon Okay. nakipagandin Kaya pagkasanga po Ang pagkasanga ribon to'y Next, natin 99. LC Tubon. LC Tubon. Nag-awit sa amin ito ng din. LC, Tubon. Ay, LC kaya tinaga ng Tiliona. Social. Well, Another 152. You are my true love you Astrida Reforzism. Trida! Ako nakadwa. No one but you love nobody under the sun. Another 113. 113. Alone, I always knew Risa Apolinar. you are Congratulations. the one Iratapon. that left in my heart and my soul. Yes, ma'am. Holario, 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 ooh. Holario, ooh. Holario, ooh. Holario, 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 ooh. Holario, ooh. Holario, ooh. Gain-gain kalay Get your partner, please. Hintay amin sumala. Bunga ikaaklunin Dahil pagkarog Yan, non-stop, Bose! Non-stop ako. Ang ganito oras tayo. Get your partner. I request also our barangay officials. Kastamit ang iti ex barangay officials. Bakit nasumip nga Nais ni ka na ba na kununoy ko Di ka ba ininggin Amin na pa na kutikot ko Di ka ba inalaisin Habang ang idadanas pa nang irurumin Anya't gusto'y mga dinggin Apakabukayan da'y kakaasim Pakayang ang daknot hayat mo pasudiem Kadapiyakap hasikat kalingin Okay, masik, pakamok
tion-onoy ko nga ikaaklunin. Dahil pagaro mong sa nga baren-baren, pulbo dalilaw manang irurumin. Nairot ti kayat katibab, bakit nasumip ngat? Nais di ka na panakot nunoy ko, di ka may tingin. Amin na panakot ikot ko, di ka pa'y lalaisin. Habang ang idadanas pa nang irurumin. Nairot ang garikin sa patakawang patiyem. Nais di ka na panakot nunoy ko, di ka pa'y tingin. Amin na panakot ikot ko, di ka pa'y lalaisin. Habang ang idadanas pa nang irurumin. How much is that doggy in the window? The one with the ugly tail. Sige! Anya di ko kwaong di tabanyo kaw-kaw. I do hope that dog is for sale. I must take a Lahat trip sana to bilang tapo. Let's California enjoy the night. and leave my poor sweetheart alone. If he has a dog, he won't be lonesome, and the doggy will have a good home. How much is that doggy in the window? The one with the ugly tail. How much is that doggy in the window? I do hope that dog is for sale. Okay, keep on dancing. In other words, nagkarakin ko kiss ko, nagka-airti takder ko, nagdakil di muscles ko, borboran pa'y barukong ko. Kapot ko deng, day talangam, pati tiro nga banda kalisyan. Nunagnakan, di kaadwan, dalyawin tatapos turan. Kaadwan, ang babae, para bang nakatrabi. Day tamat, jua bagim, kaay ayuda ka permit. Hingem man yan, akitot mi, dilay mo nga nagpili. Sinarak mo na'y babae, hanang pintin kinalalaki. Zero, ipandiling, hinalalakik nakaduling. Aglabaak, agkupinak, agaw awirak pa'y tiugbe. Ay kung kunang Aglansya, hinagsagat, agpisok kinagdengdeng. Gaitat na ganap mo, hindi ka pipiling. Ado ka ng pinastasangit mo, hinararan sa pinanawan. At kapay, tinagbukal, na mati nga ikalaysan. Harik na ba'y kinadalisan, hinalampay hanginan. Anya tatak ni tirupang, nakasarak sunat na bakna. Zero, pipandiling, hinalalakit nakaduling. babay. Aglaba, agkupinak, agaw awirat pa'y tiugbe. Ay kung kunang Aglansya, kinagsagat, agpisok kinagdengdeng. Daitat na ganap ko, hindi ka pipiling. Nagbayad, abuyain, tabaging pa'y tiag palengke. Ako kas itinanganan, inagsibok di mas masetas. At damit ay makibarbartutak, yung kalat na ang taray na. Umayon, tatudaw,
mabasada. Sirok di pandiling, kinalalangit na kadulin. Aglabaak, agkupinak, agaw awirak man ti pinutot. Gunggunam, Aglalugyak ka nagsagad, at pisong kinagdengdeng. Dahil dati naganap ko, hindi ka pipili. Okay, keep on dancing another base. lakay, Oh. ti kayak ko, Ang lalaki ka karaon. lakay lakay, Manan, lakay manan. itibiyag ko. Lakay, hirap sako. Kasta kuma, di ka kinawil ko. Laso na, apam, papigsa. Iso, galasan na. Nuat kumar, ang yaratip kerna. Apati wer-wer, No tuminatan. Napik sa metpay, lumalailo. Napik sa metpay, kilaw iti presko. No gumisong at sanap sa pagpanerpera sumigbab. Uray na aga ng sab. Aglalakay, kunani tatay kay nanay. Aglalakay kunadapay, karubangan na kibiyang. Awan, bibigyan niyo. Sumabog kay Med, hinakay ang kalbo. Okay! Sakto kaya't apagkasarang kay sibil ang mapirmaan. Kay kaya't kumto jay simbaan, tanumag na marupi karan. No sakto kay agasawa, piryekto tay Adot buryas na. tatlong makadomingo, Iti padaya, maawis to, amin na chismosa. ket pinto no agkasara. Balbaliwak to ti postura, agkuti-kutinto to'y atagan. Agkini-kini tupay di panagnak. Saniyay Hanyan naragsak, sa tiyay awan tirigan, sa tiyay makalilingay, jay bye-bye ket nalina. Okay, sana pa. Hello mahal, sa dinti ayan mo, kailiw ko, barat darakot mo. Sa pagkuma, kamalagip mo, ni aktorong original nga bakit mo. ayo kayo. Biyag ko, haniyang nga iliw ko, gabot na unday panawin ti kaawan mo. Sabay kuma, nangaragsak to ti pangayon ta, nagumdeng ti tiyempo. Hello, mahal, kumusta ka?
surrender anas sa tiyanan. Ipinta dito'y panunod ko, maagrayo to'y saliyan. Lumapagpanin mo a diamante, jay bukel-bukel di salamagi. Ay when mano, jako na kita mangyawan, ken katay to'y bagi. Lumaubon mo, jaya dua bit-bit kas kasukaw, to'y pusok ken natin. Ay namanong, uriti ka nagar-aran, siya di manggibaga, asikat ay ayate. Ano ba nung kay Ma'am She? Anya to sa marunong tayo apong imidde. Nabannog Modern. na. Yan. Modern mo na chat. Nabannog na. Isuda nag-surrender. Isuda, naayayang ko maka-isuda na aba. Yeah. In fairness, mama and sir, Yan. sayang guseng ditoy, naglalaing kay kano. Yes. Palakpakan Palakpakan tayo tayo, man Manila. apo ng itibanda tayo. Yes. God bless po. Thank you po. Pinatunayan nila na di-deserve nga dada ditoy apo. So nga, kaya may pablaak, no kaya tayo Nakasapulan tagtukar, nyo. yes, no Yan. kasapulan nyo, timang taming, dagitimin, minatay tayo. Ala! Ala, harana, Ay, tuktok wala ka harana. Wala pa na harana. Intayon sa pulen, Eh. Mr. and Mrs. Torda. Oh, di ba? Mga ipaay dati na pintas nga sunsunata. Oh. Pagbiyagen da pa'y apo. Dagiti, minatay tayo. O, di ba? Tama yung sapay. Ultimo ang Ay, ako puso. keyboard ito na iman all Lario at the version ko na nila. Ay, wen, kaya ko na yay. Hila, ay, yun na yan kasi. All Lario. Oh, Hilario Mercado, oh, Hilario Mercado. All Lario Mercado. Hilar. Hilario Mercado. Sita Mercado. Juice Mercado. Ay, na, Diyos ko. Okay, so, dahil inamak na tayo apo ni Uncle Jimmy Ilan, nga may isang bagas, ipaay tayo apo. Palakpakan tayo ng Uncle Jimmy. Thank you. Uncle, may saman nga mga bakti bagas. Kwarta, yes. La, dapat agiwar tayo, agbus-bus tayo, tipirak, anti-maril, tatado ti sumangbay. Kasta tayo nga nababa ng agbus-bus tayo, tipirak. Grand prize to that iba. Well, yes. Hilario Mercado. Di ba nga tayo kumalakan-kantain, Jilip? Oh, Hilario Mercado. Hilario Mercado. Nakaroon. Oh, Diyos ko, kaya kaya tayo nga kan. First time ka mga egday, ma'am. Ala? Kadaan. Ay, mga kang kantaan, day, Sir Jeff, tumala ka. Weng nga roon. Kim na bayag din. Ay, request kong tunog to ka. Hilario Mercado, Hilario Mercado. O, di ba, nagmaya. Hilario Mercado. Han, in fairness ni Papa, at tinapalibaba ka nga naglalaing danak kong Yan. granat, in fairness. No kasapulan nyo. Kung Yes. 1, 2, 4. 1, 2, 4, mother. Erlinda Taba. Ay, si may kabesa na. Diyos ko, Mother nga si 305 tinag-register si Kamang palat na kay May Torred kabesa. nga team mother nga may kabesang tinamber mo. Awang katuturedan. Ipakitam lang at kasapulang ka bagas. Amin na yung mother sigo din. Kasapulang bagas sigo din. Ah, Diyos ko. Bakit natin pakakitaan? Okay, 5 ka naman Sir Jeff nga mga bakti. Bagas. Hindi, yung pera. Ah, okay. Ay, bagas ka no, bay. Okay. Manong pwede Sir Jeff? 5. 5. Last 5. Last 5. Ngayon, madupay ti kwarta apo ang kay tapigaw awit. Bagi ni Sir Jeff. Tatina bilang sa unga sa uwang baltik agas ti banban no. Diyos ko, nagbaba na nga kay nga pamilya, ah.
Okay, 5 nga mga baktibagas. Congratulations. 117. Pag ininaan apot ibanda tayo. Anting, Aileen, ayon, Antaylin. Congratulations. Ayon. Next. 217 anti. 217. Benjamin Tubon, Uncle Benjamin Tubon. Number 2. Ni Uncle Natividad Marantan. Lola. Ay, masapol ti bagas ni Lola natin. Natividad Marantan ko na kaya. Lolo Ambin. Yalabas, Uncle? Huwetek pamor. 135, Mother. Alfred Flores. Alfred, ay, dyan, Kuya. Hilario Mercado. Hilario Mercado. Wala na. Favorite ko. Next, 100, Wendy. 167, last. Michelle Takason, Manang Michelle. Ah, yes. All right, next, Mother. 5 nga sa 200. Alright. No, basta pulan nyo. Ipay-idapay, dapat libre nga tintinapay, braha, merienda. Alright. Ayon sa pulen, Mr. and Mrs. Torda. 210, Mother. Nick Cortez, Uncle, congratulations. Next, 26. Sherry Oliero. Sherry Oliero. Next, 131. Rosanne Marantan, congratulations. 169. Lilia Orita. Congratulations, Auntie. And 234. Evelyn Foronda. Did you mother nanti? Ren. Auntie Evelyn. Okay, yes, Auntie, mother. Okay. Taglilima. Upat na mga bak. Alright. 500. Damdama. Grand prize din. Yes. Maudit. Okay. Ajinted apo ni Apo Balikbayan. Ropo. Uncle Tubon. Ropo. At dati upat na mga bak. Uncle, upat Upat na na mga 500 bak. or Isang lilima sa kas- gudwa kasot? Sa gudwa kasot, Uncle, when 500? Ha? Ay, pagtukaran na. Okay. Pyesa lang taapo. Okay. Piesa. Okay. Dahito yung apoy, dawat kuman, ni Apo Balikbayan, Ropo, Tubon, Uncle. Tayo daw luwaman dahito sa mga piesa, kastamit ng Uncle Rogelio Tubon. Kenda giti kakadwada, Apo. Nya nga music, Uncle. Balse. Balse. Magandaanos kayo, ma'am. Tamay ayo dagiti Amen. babalikbayan sken dagiti barangay council sa Tabarbareng April, ma'am. Fiesta Fiestami kami. 23 to April 30 diretso nga to Cardeja ay Tabarbareng no may ayo da. Okay, Uncle Ropo Tubon, Uncle Rogelio Tubon, kasama ng barangay councils. Hintay alin sumala ako. Tell me please, Mr. Love, will I find
Pagka may to smoke your machine. lips, Mr. Love. I'll be waiting till then. Don't you know, Mr. Love, I can take all this sorrow. So if you have the time, he'll be mine once again. Please, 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 Mr. Love.
kam kay dagam gamgaman na inak nagpuy-puyatan kay jak may tuturog jak maipagpangan tiisin ko na limnos nasudiken sa diya. Ay ading ko binay iliw-liwa daytoy kararawa itemon hinkanibay day tapuso kong bitay ay bigay itemon alam iliw-liwa daytoy kararawa itemon hinkanibay day tapusong biday day tapusong biday. Thank you so much. Ket sakbay tayo po ngay paay day batipay nga cash. Daytoy sumaro nga piyesa ket ipay tayo man ngay daolwan ni Mr. Kingsley Tobon Villoria. Ken ni Jessica Palpalato. Daytoy maininaw nga boyfriend ko. Kasi okay, may saman nga sweet music, ma'am. Ken surutan met lang dagiti kakadwada ken ti publiko. Yan, so dapat guest singer tayo. So nakanumanggan pa di sweet music po.
Thank you, Kingsley, and to our guest singer. Okay, so sakbay tayo apo ang sisina. May I request our band nga mangipay-tay-pay ti at least hanggang matapos na po yung time. Yes, non-stop. Yes Balse. po. Mapagsalaan ti amin sakbay di mauti Marapol, apo di di guys, raffle. nagpa-500. Nainted ng Kelrofo. Tayo amin sumalan apo ta sigurado April 2 man lang ang sasalat ayon. Kung naman nagpasala ka, Aman nagkasar kami kanila kay kaanes. February 14. Allah, Diyos. Oh, maawis kayo ito man entertainment. February 14 ka, no? Yan. February 14 apo di Sambuanga. Antay to amin kayo to amin makikasar. Okay, so midli ka na po nga Okay, balset. tayo na apo sumala amin sakbay di raffle. Ayan, may kanila kabsat. Balset. Patapo. When I was just a little girl, Tawag ko apo, lagi di pa natin Yan, officials. kapatay, Kay councils, kay auntie, non-stop. Lagi di mabalik bayans tayo. will I be rich? Here's what she said to me. Yes, said I, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, said I, what will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart, what lies ahead? Will we hug rainbows day after day? Here's what my sweetheart said. Yes, said I, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, said I, what will be, will be. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly. Yes, said I, whatever will be. The future's not ours to see. Yes, said I, what will be, will be. Yes, said I, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, said I, what will be, will be. Ayan, sabi-sabi-sab kayo ako. Isang mapagkariyaga, agmurmurida, kito'y matag. No isang di makaagas, mangliliwat to'y kaundag. Isang maruti sa wena, aday sa mamakagura, aday sa maray awen mata.
Biyak ko'y di damo, gain ka na sirpa. Kes na malatay dalaya, anang alsem kaniya. Kasaginaw biyak mo, hindi kaya ligang. Ngunit kang mapurok, patay pagtong para. Anan rekta pintas mo, ngayon inguteng unay. Ibet kumaya sa nikom, nudong tengi patay. Agayat kaitan, takasat sa liwa ampay. Yan tangay at tuya, nga at arigaday. Biyak ko'y di damo, gain ka na sirpa. Kas ka malatay dalaya, anang alsam kaniya. Kagsaginaw biyak ko, iti kaya ligang. Ngunit kang mapuros, patay pagtong para. Ananek taginakuha ko, nga ingingutem unay. Ibet umaya sa nikom, nudong tengi patay. Agayat kaitan, takasat sa liwa ampay. Yan tangay at tuya, nga at tarigaday. Ayan, so alas 12 kami kumaapo nga malpas ngayon, gapu-apo ta, ado kayo pa lang agsasala, mangi-extend kami apo ti 30 minutes po. Yan, so bale, idiretso milatan po ti agkanta, tapno masulit sulat ta apo. Amang hanlang abal si apo tapno, agkuyog-yog tayo basit apo, agchat-chat tayo, ag-modern dance tayo apo. One, kasta. Yeah, palakpakan tayo mga apo ti Mr. and Mrs. Torda. Sweet blend. Sweet blend, yes. So na po ni Mr. Narvi Dasalia. Yan. Yan. So no kada ti paraffle yo kuya kakway diretso la tantap na idiretso. Sige lang po, ma'am. Yan, tayo pigaw awid apo basta maudi yung upat nga 500 pesos. Okay po. Ayan. Bareng at dapay na yun na, ngayon pa ay ng Rofo Tubon. Yan. So mga ipay kami od apo ti may sa nga chatcha, takitaan mi apo nung kasano kay nga kakulagtit ditoy na po. Yeah, Magsingal. The first time mi apo nga nakakita tinapan nagtukaran nga diretso kayo nga agsasala. Iso nga dali tinayatan mi. Awan ti marik nami nga bannog apo no kasto ti makikita mi. Ayan. Well, Oray no yes, aglingling at aming nga silang min apo okay lang basta agsasala Well, tayo. palakpakan tayo apo ti Mr. and Mrs. Torda. Ayan, so agsasala tayo nga rin apo wan, mangipaay kami matimay sa nga chatcha. Yan. Dito apo kat libre nga ipaay min apo. Ken thank you so much po kadagiti sponsors tayo, the Ma'am Tessie and Sir Rogelio Tubon. Ken ni apo barangay captain tayo ni Sir Arcadio Viloria. Thank you so much po. Okay, just for all. Let's go! Ayan, may isang kadjadya. Sumala tayo aming kabsat. Alaman na naman! Cha-cha! Kuya, may kagsana tayo tayo. Ang kuna maganda. Yeah! Taong pa'y masumayaw
Alright. Thank you. Katag di napansin mala, ket gaputa tatalo da apo ni Auntie Liza, Maring Rowie, ken ni Ana G, da kanati prize da. Yes. Oh, kung naktupay kanya yun, di kay apan. Ngem, damagik no damila passport iyo nga talong na bati ta itugot na kay kanong J. Spain. Auntie Feli, maring may walang DJ prize yon dito ikan ni Apo Kapitan. Aji candidate number 5 kan candidate Well. number 3 dito idi. Oh. Mrs. na po. Ngawang pay plus inaba da. Yeah. Jose. Okay, congratulations. Oh. Practice man ang best. At agad mga kanya, may karata makisala to, no, da pasala, di banti. Yes. Salalata. Ayan, di-request yung apo nga salain. L.A. Walk. L.A. Walkmanen. Okay lang arod. Request ni Lola Nati, kanuman ma'am, L.A. Walk. Sige po. Nagtunged kami ni Lola Nati. For the second time around, L.A. Walk. Yatap, titingala